Yang kedua, tentang masalah tattoo. Hadisnya sahih, diriwayatkan dari sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. La'anallahu al-washimat, Allah melaknat perempuan yang tukang buat tattoo. Wal mutashimat, minta buatkan tattoo. Wal mutanammisat, yang mencabut bulu mata. Wal mutafallijat, yang merubah-ubah bentuk gigi. Gigi yang dah elok dia ubah. Kalau memang tak elok, ada setengah orang bila dia senyum kita pula takut. Itu boleh lah. Dia ubah dari yang tak normal kepada yang normal, tak apa. Tapi yang dah elok hanya memperturutkan hawa nafsu, maka dilaknat Allah. Wal mutafallijat wal mughayyirat. Kelima, mughayyirat, merubah ciptaan Allah lil husni, hanya untuk cantik saja, maka masuk dalam laknat Allah. Apakah yang sudah pernah berbuat tato dulu sekarang ada, meskikah dia gosok dengan api supaya hilang? Tak perlu, sebab wuduk dia tetap sampai. Kadang setengah yang masa muda dia dulu banyak buat dosa, dia ada tato semua. Di Jepun ada seorang pengikut Yakuza, dari mulai gelang tangan sampai gelang kaki semua ada tato. Tapi lepas tu dia taubat, hafaz Quran, dia jadi imam. Apakah kita yang jadi makmum ni berkata-kata, sah kata sembahyang aku imam tato ni? Ustaz, macam mana kalau ada orang bertato sembahyang? Dia ada tato, dia sembahyang, tak masalah. Yang masalah tu tak bertato, tak sembahyang. Usah buat masalah yang tak ada masalah. Pertanyaan soalan yang ketiga, ada anak lelaki 2 orang, anak perempuan 2 orang. Selepas ibu bapa meninggal dunia, keempat orang ni bersepakat nak bagi harta warisan, bagi rata, bagi sama, 25%, 25%, 25%. Boleh ke apa tak boleh? Boleh bila cukup 4 syarat. Dalam fatwa Asy-Syabakah Al-Islamiyah, nama supervisor dia Syekh Abdullah Al-Faqih dari Kuwait. Syarat yang pertama, keempat anak ini semuanya sudah akil baligh. Kalau ada satu budak kecil atau gila atau bodoh, maka tak boleh, sebab mereka tidak ada ahliyatut tawarru', tak ada layak untuk menyumbang. Yang kedua, dia tahu berapa bahagian dia bila dibagi menurut ilmu faraid. Maka kita mesti bagi tahu, bila awak pakai ilmu faraid, awak dapat 1 juta ringgit. Tapi bila bagi sama, awak dapat 500. Sebab bila kita tak bagi tahu, kita bagi rata ya. Iyalah. Lepas tu dia dengar dari orang lain, awak dapat berapa? Saya dapat 500,000. Oh, bila bagi faraid, awak dapat 1 juta. Oh, kalau macam tu saya tak nak. Yang ketiga, bila dia sudah bagi, yang lelaki tadi bagi dia sebenarnya lebih, tapi sebab dia bagi rata, dia dapat kurang dari yang semestinya menurut faraid, maka kelebihan itu dia ikhlaskan, jangan dia ungkit-ungkit balik. Sebab bila dia ungkit balik, dia masuk dalam ayat Allah, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu rosakkan perbuatan baik kamu, sebab 2, bil manni, ungkit-ungkit, ungkap-ungkap, wal adha, cakap yang menyakiti hati orang lain. Awak kaya sebab saya dulu sama bagi rata, kalau saya ikut faraid awak susah tau. Yang kelima, yang keempat, semuanya mesti ahlan lit tawarru'. Cukup syarat untuk orang sebagai penderma. Bila dia kurang syarat sebagai penderma, maka tidak boleh membagi rata. Tapi seelok-eloknya kita ikutlah hukum Al-Quran, hukum faraid yang tertulis. Tapi bila kita nak bagi rata pun, kalau cukup 4 syarat ini, tidak menyalahi hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey Ustaz, bagi Ustaz soalan seterusnya. Ustaz, bagaimanakah sekiranya seseorang yang banyak melakukan dosa-dosa besar, sedangkan dia bertaubat sebelum dia menutup mata, iaitu matilah, adakah taubatnya diterima dan dihapuskan dosa-dosanya di sisi Allah SWT? Soalan seterusnya, apakah hukum seorang ibu yang sentiasa mendoakan yang tidak baik untuk anaknya, sedangkan anaknya tidak derhaka? Soalan seterusnya, bagaimanakah Ustaz hendak menghindari sifat pemarah, doa untuk tidak menjadi pemarah?
Saya jawab dari yang akhir dulu. Ada satu hadis, bila engkau baca ini marahmu akan berkurang. Apa dia bacaannya? A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Cuma masalahnya, bila kita marah, hadis ni pula kita lupa. Bila engkau marah, idza ghadiba wa huwa qa'imun falyajlis. Kalau dia marah masa dia sedang tegak, duduklah. Bila marah masa duduk, berbaringlah. Marah itu bagian dari kobaran api neraka. Maka padamkan api neraka marah itu dengan wuduk. Ambil air sembahyang. Ini yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Laisa syadidu bisur'ah. Orang yang kuat itu bukan orang yang menang bergulat. Siapa orang yang kuat? Man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu mengendalikan dirinya manakala dia marah. Kalau nak menengok orang yang bijaksana, pandanglah manakala dia marah. Berapa banyak orang yang nampaknya alim, berwibawa, berilmu, tapi manakala marah, hilanglah martabat kehormatan diri. 2. Apakah doa seorang ibu dikabulkan Allah walaupun anaknya tak jahat? Ada seorang ahli ibadah namanya Juraij. Juraij bukan anak penderhaka, kerjanya hanya beribadah di Som'ah Temple, tempat ibadah dulu masa umat Nabi Musa. Tak ada kerja dia lain selain ibadah saja. Suatu ketika lalulah ibunya di depan Som'ah dan memanggil dia, "Ya Juraij." Juraij dalam hati berkata, "Sambut panggilan emak ke atau berhenti ibadah?" Kata Juraij, "Allah lebih mulia daripada emak." Dia tak sambut. Panggilan kedua, "Ya Juraij," dia tak jawab. Panggilan ketiga, "Ya Juraij," dia pun diam terus beribadah. Keluar cakap dari mulut emak. Apa kata emak Juraij? "Allahumma la tumitshu hatta turihi wujuhal mumisat." Jangan matikan Juraij sebelum biji mata Juraij menengok perempuan tak baik. Ya Allah, jangan matikan Juraij sebelum matanya menengok perempuan tak baik. Menurut akal kita tak mungkin Juraij memandang perempuan tak baik, sebab dia tidak pernah keluar. Makannya dihantar ke dalam, minumnya dibagi, pakaiannya dibagi, dia hanya berzikir saja. Tapi rupanya doa dikabulkan Allah. Apa yang terjadi? Ada seorang perempuan pengembala kambing, hamil, ditangkap oleh orang kampung dan ditanya, "Siapa yang menghamili engkau?" Perempuan itu menjawab, "Juraij." Maka dihadapkan Juraij dengan perempuan yang jahat itu. Disitulah terkabul doa bunda. Biji mata Juraij melihat wanita yang jahat. Hampir mereka membakar tempat ibadah Juraij, tapi kata Juraij, "Tunggu, anak lahir baru kamu bakar, hancurkan tempat ibadah aku." Selepas anak lahir, Juraij mencucuk ujung jarinya ke pusat anak itu dan bertanya, "Man abuka?" Siapa bapamu? Anak itu menjawab, "Ra'il ghanam." Bapakku adalah pengembala kambing. Sebenarnya di balik kisah ini Allah hanya ingin ceritakan betapa cakap seorang ibu diaminkan oleh para malaikat. Maka jangan pernah keluarkan cakap yang tak baik, kerana dia akan berenang dalam genangan air mata. Marah sekalipun, doakanlah. Semarah-marah kita cakap, "Oh, engkau semoga menjadi marah." Betul, tapi susahlah nak cakap baik kalau sedang marah. Tapi begitulah kesabaran seorang ibu. Yang dah lalu apa boleh buat? Yang dah sudah berlalu, kita minta ampun pada Allah. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang sukses dunia akhirat. Amin. Soalan yang pertama tadi tuan lupa. Ya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak memaafkan, mengampunkan satu dosa syirik saja, dia mengampunkan yang lain. Bila sudah Allah ampunkan yang lain, macam mana dosa-dosa itu? Illa man taba, kalau orang itu bertaubat, wa amana, beriman dengan baik, wa amila amalan salihah, dia beramal saleh. Kalau tiga ini dia lakukan, dia taubat, beriman dengan baik dan beramal saleh,
yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, maka Allah ganti semua yang buruk-buruk dulu menjadi hasanat, menjadi kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang semua yang buruk-buruk dulu diganti Allah dengan yang baik. Amin ya rabbal alamin.